agoberete eriteria ne Vincent Onyanja asenchere yabene tigangire birebi eriko kwarigania asegiteseni bya chira nkuma ime na isikorongora gusi asokumugani chinseme chionsi asenge nchi yaoni gotokogokaria ogosira kwao nanene okobana intwe asemesa yamangana maya Wiyakegima Onyanja aiga asemesa yamangana maya ntogwasiorerie asoboime na soboene wanchiriria kondo wensi gotayo buna awateka ime na isiko yorogongo ruagusi ase chingongo echichonzi ndokweba ali akoregane ase ebinyoro ndokore obotuki ase ebirengo bigoro mono tuyachunjuge komenta na korusia konde gotayo eri onyanyore asenchera yobekirano nainche Sara Nyarangiontita tinda kwebo mwancho murigereria on Ndizi TV umerana nainche keralituko lya Jumapili asemesa yamangana maya ime ya Ndizi TV nero bwansu bomogusi amatuko atano nabere atarabutoka lituko lya Jumamosi nigo ndago jageri eikendi yao ase obwansu umerana nainche Brighton makoli ase emesa yamangana amaya ochakira chinza isano nebere chamabaso oika chinza isato chabutuko wata etaliki na inche Vincent Onyanja kiralituko lya Jumatatu weke juma enseyemu nabo igo chinza isato chiabutuko aselibo ningo ya sansamurane na gokomanyia bunatekire Mugasomia umwancho murigereria on Ndizi TV na ndene kerongo kwaregania nkomanye asobwenge nganararia ya agendrete gokorekana ase ensemo ya gusi no nyanisiko ya gusi ekero chire chinsa isano na ibere ime yamangana maya kurugaiga ase mesa yamangana maya gendra gutobwatia konyora yaiga amona yanda mange wetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News otonyore Twitter buna @Ndizi TV News na YouTube na otogotoka buna Ndizi TV News asebali bali chinsemo cha machengumbu ne chinsinyo au tobwate wetera ase website yaito ya www.ndizitv.or.ke igotosuka na kwareganeria tarimake asense yeiga yabono mogaso na kwareganira mwancho murigereria nje nigonkoro kwa Sara Nyarangiontita nande nigotoko yechaka korwase constituency ya Nyaribari Masaba wase omobunga bwensemeyo Ezekiel Machogu abasemiria abagusi n'abarai bali bakorigia ebirogo au asobochori bogocha kwenekyo morembe na kwenekya buna abantu mbali gocha kwenekya buraburu chinde chonsi ase obochori bogocha Omoske Machogu oyoteba nare neganga yo gocha korigia kerogo kyobo governor ase county ya Kisii nigateba ari no kwegena nganachi kubwa ekerogo ekyo kyobo governor ase ngencho korengana nere record yae nigegoteba buna okorire obuya obonge osokorira obokoreri obuya ochasa abantu be constituency ya Nyaribari Masaba n'abantu be county ya Kisii wa Kisii county nimbwate ibirengererio nimbwate ganga nimbwate chinjera chingi yaturanyare kubwaterana kuimukie county yeito ya Kisii county igoro ase kibasa kigoche county obotumekyo buyabiye kibasa kiria chinyagitari cheito amariogo pamoja n'abakoriye gas machunanyare kurigerirwa kikisanga ebintu byonsi mboronge bire chipara wika mpaka ase turwete mechi ase tugukwama okonyora none ebintu twabwate ebimeri twari wike chiro nturi wikia machuninyare kurigerirwa ebintu byonsi koranga chipara cheito chiabere chindonge twanyara wike ebintu bite chiro nindoche factory yari gocha yemesi yeito Nyangweta ebintu bininchi kurigerira koranga factory ringa kigo chaka nindoche factory ya matoke etaracha kabuyayigo nindoche factory ya avocado nindoche ebintu byonsi
nga kingochi kubwaterana pamoja na abandi tunyare koranga ebintu bibya korire gashi nindoche ase ekagoriye itegeke chigashi abana baitu batagete ebi byonse nabyo abantu baminto ngoteba nga nimbwato obumanyi kiagara wetere gashi nakorire ya serikali naende mwisa kurigerie track record ya machogu na mokoranga nabwenete kwa ibwe nafasi yokubakorire gashi buna egabana ya Kisii County. Ne sukuru yoboroso yegetonto yogotoka ime ya South Mugirango county ne ya Kisii nigagendrete nomoyega bwokoigora ebirasi bitano ebyanyarko babikwaga choboya nomo waziri bobolendi bwaime Dr. Fred Matiang'i bakubwaterana nababwatani ao kurwa sensemo yechisemi omo waziri bwechisemi omoske Professor George Magoha nigaikiranire sensemeyo abwase abagani banda abange banyarko babawikirana sensemeyo iliko irali bagali abene gukwanera abaiboli amona borokiwa igoro yebirengo byechisemi ase county ya Kisii aya nigagocha litukeli malioka magega yeskuru yoboroso ya Nyaura yanyare tukoba kego changero litukole igoro iligocha kwenekia nga ebirengo byechisemi ase county ya Kisii nkoimokererigwa bireigoro. Nomo speaker we bunge nene mense ito ya Kenya omoske Justin Muturi oyoba igokolie kerogo kyoborai bwense omwaka ogocha nigabono aboliria barai bali bakoligia ebirogo ao imense ya Kenya wanchirana machibu ncherende yonsi aranyare ko bakagosoka Muturi nigatebire buna obochori bwisa gokorekana gosobo cha gokorekana omwaka ogocha nerebuya abarai bali bakurwanerera ebirogo ao wanchirana machibu na gotebabu na siasa tali yaroyoka omontago kora kurendekero kwa bwiru nabo gwanchirana na gokora egasiende engao libagali okoreta chisegi na gosegeta chiburuburu imeyense ya ito ya Kenya. Tafadhali tuhakikishe na tukubali when the results are declared, let us have the common decency of accepting results. It's just, that's the barest we can ask. Let us not plunge the country into unnecessary commotion, civil war and unrest. Kila kitu imepangwa vizuri. If you are not satisfied with the results on the basis of any malpractice that you may have noticed, go to court. Court ikishaamua, si mambo inaishi hapo. Kwani tulioka koti ya kufanya nini? So, na kama wewe ukiambiwa umeshindwa tafadhali, au kuzaliwa kaambiwa lazima utakuwa mbunge, ama lazima utakuwa rais, ama utakuwa senator, utakuwa governor, hakuna kitu kama hiyo. Ukishindwa tafadhali kubali uende ukafanya kazi nyingine. Kama ni kijana mdogo kama yule nimeona hapa, labda anda bibi, ukishindwa enda ukaoe na uangalie familia. No mokonyi bomorai bwense omoske Dr. William Samoei Ruto nigora se county ya Nyeri abwasaga ndrete gweyakira ekoko asomorobelio ye bottom up economic approach model abwase omugasorero agendrete kumerana na gwetania abarai bechikanisa kurwase kanisa ya ACK abarai wetania elbweyemo eligokwanira mangana ao igoro yoborai bwense yaito ya Kenya. Ruto nigatebire buna ekanisa wikebwaterane nabarai ao eliogosukia ense yaito ya Kenya abosio anene mono ekarotoroche gocha sobochori bwo mwaka ogocha abo igoro Ruto niganyari tugosanga ase kanisa ya PEFA imeye tauni ya Nyeri abwase aboletia barai bonsi wanchirana abamwabo abo bagutara chinsemo ao imeye ense yaito ya Kenya. Hata katika mambo ya kujenga kanisa going into the future, serikali yetu tutatafuta namna ya ushirikiano zaidi na kanisa ndio tuweze kuwasaidia muweze kutekeleza majukumu yenu, kwa sababu inatusaidia kama serikali. There must be greater
partnership between the state and the church so that we can find ways of supporting the church for them to discharge their duties, because if you discharge your responsibility, it makes it that much more easy for us as a government to move things forward. Na gwikira bumwanchu murigiriria nongo chiwikirio moyo wa mangana maya asemesa ya mangana maya ye chinsa isano na ibere gendera ko baime ya Ndizi TV inyora chigo chakoraga ikomigoro no chikumerana no yo Minto Vincent Onyancha anyare gukomanya ayo amo na yanda mange biamono asokuira chinga kichya unebiro kuligiriria Ndizi TV waigo nabo konyara ko bakugotobwatia wetera senchira ya Facebook buna Ndizi TV News, Twitter @Ndizi TV News na YouTube tonyore buna Ndizi TV News kaba no buligiririo buya nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi on Twitter.